Mbola tsara tsika jiaby vahoaka malagasy tsy ankagnavaka. Koragna ty niany baka surtout za miadresy amitsika vahoaka avy agny amy faritry. Kary hitanareo moa depuis ny rongatany président Ratsiraka, Madagascar s'est transformé colonisation, c'est le pire que Français ils ont fait à Madagascar. Pure, raha nataony vazaha tamin'ny andra taloha, raha ataony ty centralisme ty amizao fotoana zao io. Kary marigny moa amin'ny génération tio tsy nahita karakory fanjanahantany zegny tamy taloha, fa mbola misy kosa fotoagna zao io, mbola miegny a Madagascar, mbola velogno niegny tamy fanjanahantany. Zay ty moa mbola na olobenay mbola niegny tamy raha zegny, mba nitantara taminay karakory nataondreo niegny tsara, fiainagna tsara, la vie nilamigny tsara. Tsy raha nijaliandreo parce que Madagascar io managna. Madagascar io tsy tanàna mijaly, fa ny peuple agnaty ao nampijaliagna. Kary fa ela tsika zay. Nandalo raha valimanagna nirongatan Ratsiraka, nandalo raha valimanagna, nandalo hery, nandalo iandry. Potiky Madagascar, système centralisme ty. Ke atsika avy agny lakôty, maro zany ka atsika ao mba nianatra. Kary miangavy anareo za, miangavy anareo amy fianaragna nataonareo, mba engany anareo mba hatsapa hiala amty centralisme ty, mba haleo tegna anareo fianaragna anareo, mba hitantagna ny faritrinareo. Fa tsy ande solelaka fotsiny zegny amty club 48 ty. Manimba fiainagna ny taranaka anareo mandimby. Manjary zay olo tsy nahita fianaragna ty zegny mahita ny fahamarigna raha mandalo amy tanàna ao, karazagna anareo olo nianatra, milaza hoe nareo olo nianatra, tsy mahatsapa fa raha mandalo amy tanàna misy atsika io, efa tsy amrary intsony. Raha mavoataranaka anareo olo avy agny lakôty, efa tsy amrary intsony, par rapport ny raha ataony programme ataony ty club 48 ty a Madagascar amy fanjanagna olo avy agny avy amy faritry. Jerevanareo fa tamy fitondrasagna Ratsiraka, zany ka malagasy presque fanfandray. Fanfankatoky, olo avy agny ampivoantany, olo avy agny lakôty, parce que za ty niegny niaraka tamin'olo avy agny ampivoantany, fankatoky mikoragna. Voilà, nisy zegny fifandresagna. Fa depuis nitondrasany raha valimanagna, io fifandresagna io nanjary discrimination mahazo olo avy agny lakôty. Tanindreo ravegna tsy amrariny. Zanikandreo tsisy moyen de hidiragna maramila, maramila magnefa. Zanikandreo tsisy moyen ande amy gendarmerie parce que gendarmerie faut mila vola be miboaka amy ray aman-drendreo, nefa olo ande nompo tandrazana zegny tokony hifaigna fa tsy ande hagnefa koa izy. Raha jiaby zegny aby raha misubira amy zanikatsika, resaka les études, resaka accès à l'armée, c'est pas facile, hein? À la gendarmerie, c'est pas facile, presque olo formeny Mamravatomanga sy Norbert Lala Ratsiraonana amy ty club 48 ty no mandidy manapaka ao amy gendarmerie na ao amy la police na ao amy maramila, parce que efa olo ny formendreo napetraka andreo io. Fanambarako anareo fa olo ny formendreo. Olo avy agny lakôty tsy maro kontenareo olo amy général io, fa majorité olo avy ao ampivoantany. Parce que olo ampivoantany ao magneky ankamarozany io agnatin'ny club 48 io. Zegny avy an'olo avy agny amy faritry tsy de managna pouvoir. Hitanareo fo arma maramila nalegna agnatin'ny la caserne naterigny ao ampivoantany. Ino ma maramila ny maramila amizegny? Donc ça veut dire misy tetiky ny ataony ty centralisme ty a Madagascar ananjanaka atsika, plus que fananjanantany nataony frantsay tamy taloha. Parce que za nandeha namangy tanàna atao nahita karakory fananjanantany zegny, hitako pure raha mahazo atsika ao, pure. C'est pas possible que olo miegny karaha manany 600 000 ou 1 million, tragnonany 1 million, ke izy afaka miegny. Impossible.
Zany kanany impossible koa tafiboaka zegny amy resaka l'école. Impossible zany kanany réussir zegny raha agnatin'ny projet tsaiky igny. Tsaiky igny tsy teraka hoe bado, fa nabadoegna. Tsika olombelogno ty teraka na miandragnary cerveau me fomba fitatagnatsika zanakatsika ndraiky fomba système politiky ataony ty club 48 ty mandroboka toe-piainana zanakatsika avy agny lakôty. Fambarako anareo ro mestade l'école partout mandrobaka ity culture n'olo avy agny lakôty. Mampidriky culture andro. Maro raha nitako ta Madagasikara tao meme arabola zegny atsika tagny misy compte-tsika amy compte araiky aroe jio ty fa ataonao isa roa fa tsy mahazo eky amy compte araiky aroe telo. Non. Culture tsika tsy maintsy tanatsika avy agny afatry io raha lovantsika tamin'ny olobentsika. Araza magneky atsika robatiny amy culture tsika. Andeha hitondra culture tsy nitsika. Parce que Madagasikara isika olo amy fokonany fa izy raha ambarako zegny. Fa tsy foko araiky andeha coloniser Madagasikara jiaby io andeha gnano adipoko io Madagasikara io tsy aramoniny andehanao adipoko. Fa nambarako anareo zanaka Antananarivo fa nambarandreo mitondra Antananarivo. Atsika ny miragna e. Tsika koa tsy olombelogno sa olobe mitananatsika ao fa andeha tondra atsika amin'ny hoe esclavage zegny. Zanaka ny côtier mitondra ny côtier. Zanaka ny Sakalava zegny côtier ao koa ao Sakalava, ao Anjoaty, ao Ankaragna, raha jiaby zegny amy côtier ao. Ro zegny tsisy tombotsoa zegny mitondra ny tananandreo io. Mbola idirigna koa ny fitondragnandreo ao. Tsy midika hoe ka nareo navy amy tanànan'ny Diego ke zay petraketo, zay kolonie tanàna ty. Non. Tanàna io misy tompony, misy faritry, misy fokonany ro. Ajanareo ny fokon'olo avy agny amy faritry. Ary atsika avy agny amy faritry izy koa tsika mitady ny fagnajagna ny fokotsika mba handeha amy fomban-drazagna tsika, ajaitsika, aoka koa tsika mba tsy andeha hivoty zanakan'olo tsy tompiny raha io, tsy tompiny taninankaragna io fa navy mipetraka. Maro asa mety atao fa nambarako anareo zegny fa tsy resaka pouvoir tsy mety amiagna olo tsy tompiny. Izy koa fa namianao olo tsy tompiny tsy ninao eky pouvoir dikan'izegny vita ny histoire an-tanànanao. Ao kazavandresaka. Mba esehitsika mandiniky Madagasikara mba tsy ho avy amty adipoko. Avy lakozinin'olo mibiagna, ty lakozinin'ny Borzana ataon'olo poison, ty lakozinin'ny côtier ataon'olo poison. Parce que ho avy famono ny malagasy. Tsy ho isy filaminana ny Madagasikara io, raha mbola ty centralisme ty. Donc, atsika io, andeha hidriky, agnova ty constitution ty, kazavandresaka fédéralisme, tsy maintsy rafitry mampilamigny ny Madagasikara. Fédéralisme tsisy rafitry hoe raciste zegny. Fa rafitry juste, isika olo mitantagna ny vola mampivoatra ny province nany. Mba misy anareo nianatra tamin'io tanàna ito zanaka ny tokotany mba mahita tsirony ny fatrinareo, mahita tsirony ny fianaragna nataonareo, fa tsy andeha isolelaka lalandava tsika olo avy agny amy faritry. Karaha zegny koa mampivoan-tany ao, ho hitandreo mampivoan-tany ao, azoviny olo tsy manjary mpitondra reo amy tanàna Antananarivo ao. Anjaranao koa misery olo mpitondra reo. Magnaparitika vola agny amy député, magnaparitika raha jiaby karaha io, le détournement de l'argent de Madagascar, il va pas ailleurs. Vitany kolokolo. Malagasy jiaby miaraka amy sakafo, miaraka amy fankatia. Raha simple karaha zegny tsy irinareo fa nareo mila maniry ny centralisme mamotiky ny Madagasikara, magnandevo ny Madagasikara samy malagasy. Ah non. Karaha mampalahelo zegny. Mampalahelo zegny. Avy amizay reo mandeha mitondra gonimbary, vary andeha takalozanareo, avenir ny taranakanareo. Niano vary igny hoaninao namiandreo t-shirt, anao namiandreo nino, taranakanao amina marais dobo. Anao voko vary anao ravoravo. Vokandraraiky. Mba mandinedy anareo. Mba mandinedy anareo mian'olo vary, mian'olo taolan-kena, nefa taranakanareo pray simba.
Sanareo fa vognona motiky ny fiainana ny tarankanareo tsika olo avy any fatro fa vognona raha fa vognona anareo hamotiky ny fiainana ny tarankanareo toiza ry avako aby toiza arianareo eta fédéral ty fa izy koa ndraiky anareo vognona ka tia fiainana ny zanakanareo avy any fatry olo avy any fatry surtout na olo Antananarivo zegny apetraho ty rafitry fédéralisme ty fédéralisme révolution fédéralisme de Madagascar totale tsisy hoe ke neto Thierry non forme centralisme azakenareo tsoina Madagascar fa olona avy andeha angalatra mbola complice am ty crève 48 ty andeha apetraka andro pouvoir io andeha tondra système centralisme izy koa mbola système centralisme tsy sandra Madagascar mandroso ary Madagascar tsy maintsy ho avy am guerre civile tia tsy tia parce que jaly tsy hodignin'olo isaka ny farany ary mbola ho avy koa ny alabato na olo tokony ho azo président tsy azo président parce que nino ireo ndeha utiliser militaire parce que militaire fa haindreo ankamarozany militaire ny formendreo agnaty eo fa ny faindreo vola fa tsy olona vraiment nianatra amin'ny fahaizana anany izy na avy amin'ny placeny fa ny poussena amin'ny système mafia fa tsy mirana tamin'ny taloha tamintsika tao nisy le vrai général na anao mahita fo zegny l'accident nahazo le militaire parachutiste anao fa mahita hoe ke misy tsiko mbola andeha latsikanao olo aby igny nandeha ie expérience nazy amin'igny en plus iregny miaramila latsaka regny presque plus proche des présidents de république Andry Rajoelina tsy mba agnatin'ny lohanareo eky fa misy raha tsy mety agnaty ao misy secret mety gadregna agnaty ao tsy maintsy vonegna eto olo aby reto eto ny système andeha amonoagnareo programme tsy maintsy nalatra amonoagnareo igny pe alors amo za matoko fa enquête-ndreo mba hitany fahamarinana tsy fo olo irandreo magnano enquête mbola olo complice fa voaefa koa ny mariny tsy miboaka zegny olo marikitry Andry Rajoelina amin'ny kamarozany ny vonegna aby izy koa fa mila miala agnaty ao maro zegny secret sitriky ny ty fitondragna ty nondroa mila nanjanaka ny Madagascar club 48 ty ary mbola roa koa ndeha ndrongona andro mbola roa koa ndeha angala pouvoir mirina fo raha ndeha azo atsika vahoaka avy agny surtout avy agny amin'ny faritry mba hitanareo fo 80% mivoaka amin'ny business olo avy ampovoantany olo avy agny lakôty presque 10% des côtiers ankamarozan'olo avy lakôty de serena daholy visa mandeha mangala passeport miakatragny Tananarivo mandeha mangala fasikila andeha asamsamy mila miakatragny Tananarivo azo asa koa izy tsy azo asa tsendriky ay fa izy fa ny dépense maro baka ny dépense tsy après flou tsy mahazo nefa n'olo soma ranomasiny depuis petit tsy chance accès mandeha miasa amin'ny sambo zo io nefa ny sambo mandeha mindroagny vous trouvez ça normal kary mitsangana atsika vahoaka malagasy efa lera jo ho avy raha ty aza magneky ntsony atsika andeha ankalotoandreo ity fédéral ty parce que tira miderange ny mpangalatra ariagnany Madagascar io ty miderange ireo mivolagna fa ireo tompiny Madagascar kanefa ny Madagascar c'est l'île d'Afrique c'est l'Africain kopa nagnino anao mavita mandeha mandroaka africain tanany mandeha magnano discrimination africain tanany c'est ça que ça nous fait mal au cœur tsy andeha iarahamony ny fandeha agnano discrimination kary mahatsapa tsika olo avy agny amin'ny faritry ary mahatsapa koa tsika vahoaka ny Tananarivo mba tsy hidriky amty système manimba toe-piainana ny zanaka gasy zegny tokony tsika ifandre manjary fankaratsy atsika zegny raha tsy tsara amin'ny tanindrazana atsika io manjary tanindrazana atsika maudit zava fo raha mahazo ty barea ty za mahita reo miezaka joueur aby io tsara miezaka fa nonino manque quelque chose misy discrimination koa olo avy agny amin'ny fatry tsy maro intégré ndreo agnaty ao nefa ny tamy taloha olo avy agny amin'ny fatry hita amty football ty basket football même amin'ny aramarcho zegny fa noho ny discrimination mandeha Madagascar
Hitako tsara be que joueur atsika tary presque la fin ro fatigué angovondro hitako fa tsy navy amy langovony vrai sportif parce que ino manque sponsor ou là bio manque encadrement ary manque koa mélange amitsika Madagascar tam taloha Madagascar mélange Dynamo Défiment mélange Toliara Tamatave Diogo Majenga jiaby io fa tsy agnavagna amle hoe rasy mila izy hoe rasy avy Antananarivo de intégrena ao non mélangena ny joueur collection karaha ty amy France aty joueur eto Paris ao joueur de France mélange ny Marseille ny jiaby mélange fa tsy agnavakavagna Ndragnary manjary tsy magnabiegna ndragnary tsy magnabiegna anjaratsika amy raha karaha io koa magnavakavaka karaha io manjary joueur atsika tokony avy fa marikitry avy agnaby latsaka letry taloha karaha io niezaka ro mais ndragnary izy koa mbola misy raha maloto agnatin'ny raha igny ao ndragnary jamais izy magnamianao anjara voilà noho nino fiainagnantsika Madagascar mandeha trop discrimination fitiavantegna mare loatra ny malandilandy tsy mankaty anjoby ya ny joby ty ady malandy zegny aby raha mahavy amy tanànatsika io baka ny gitavolo ty ady alimy fagneva ke aoka tsika io ty na gitavolo anao managna fierté mangita volo anao karaha zay koa couleur de peau mba managna fierté anao couleur na miandragnary anao efa maro ny malandy maniry couleur atsika ty tokony managna fierté tsika zalahy rahalahy ry anabavy fa aza maniry nolo fa irianinao anao koa maniry inao olo avy maniry anao koa zegny izy ry havako aby salamu alaikum wa rahmatullahu ta'ala wa barakatuh enganetsika amty fédéralisme ty mba tsy alalalagna mba tsy andeha hamadiky ty fédéralisme ty fa ty source ny fiainagna ny taranatsika amy tanàna Madagascar aza mety manipule ny mpanao politika zay HVM andengala pouvoir zay TGV andengala pouvoir non mila miova ny rafitra Madagascar d'abord état fédéral io nareo vao mandeha magnatogna-toko zegny tianareo fa état fédéral nge tsy antoko fa rafitry mahatsaratsika io tsy antoko état fédéral zegny rafitry io rafitry io raha précieux raha tsara amy tanàna Madagascar zegny avy zegny olo mandeha mitaky io rafitry io laniny vonendreo tamty club 48 ty le premier olo nitaky état fédéral io ny vonendreo jusqu'à maintenant ro mbola micontinue magnano agression mamono ary majorité victime olo avy agny amy côtier de mba mitsangana eky atsika côtier fa réseaux sociaux ty ahitagna ny fahamarignana ny raha tokony mahatsara anareo tsy tiandreo aza magneky eky vidiagna amy sakafo na vidiagna amy parata ila anao me place aty nino io place io mbo azonao amy fahamarignana ary anao mba hitana raha tsara ninao fa tsy andeha angataka amin'olo andeha hampandroso tanànanao fa anao ny misy mampandroso tanànanao aminao ny vola zegny izy ry havako aby salamu alaikum